Bir kün devamında 55 bala babasız bugün evlerinde qaldılar. Babaları alındı şimdi, yarın mahkemeler bitsin, baqayıq nasıl olacaq, amma çoq zor olacağı körüne. Üç qadınlar da yüklü dediñiz, işte körümli deycegim, yaqın zamanda olar da doğacaqlar. Biz endi hepsinden soramadıq, kimler nasıl durumda bu qanunlar, amma añlaşıldı ki, bu qorantalarğa büyük bir zorluqlar keldi bu qorantalarğa. Ve bu 55 balalar şimdi 100-den ziyade bu evelde hapiske bıraqılğan, yaqalanğan kişilerimizin balalarına qoşuldılar. Aşağı yuqarı şimdi 160-ı yaqın bu balaların sayısı keldi. Şimdi bu balalar elbette yardımğa ihtiyacları bir kereden peyda ola. Çünki babaları yoq oların endi evinde. Ve çoq qorantalarda bir bala degil de eñ azı 2-3 bala, bazı qorantalarda 5, 6, 7 balalar da bar. Şimdi bu sebepten elbette bu bizim borcumuz. Bu bir kişinin degil de, Qırımtatar Qurum tek meclisin degil de ya da ayrı Qırımdaki bir quruluşın degil. Bu bütün bizim milletimizin şimdi borcu bu qorantalarğa yardım qollarımızı uzatması. Men bilem şimdi Qırımda bu bizim balalar degen orada böyle bir quruluş var. Çoq açıqlamayım amma oradaki vatandaşlarımız hepsi bile. Qırımdaki bütün vatandaşlarımız yarından başlayıp bizim balalar teşkilâtınen bağlansınlar ve qolundan kelgenlerini yardım etsinler. Ve men bilem, Şevket Bey, sizler de bugün bu eveldeki kibi ilân ettiñiz ve kendileriñizin bu esapıñızı kösterdiñiz. Bu esas Ukrainadaki yardım etecek kişiler kendilerin isselerini bu siz köstergen banko rekvizitlerine esaslanıp kendi yardımlarını kösterebilirler. İnşallah men bu gece ya yarın saba siz yazdıqlarıñızı da diger arqadaşlarnen beraber dağıtacağım ve biz size işanıyıq ve sizler topladıqlarıñızı açıq bile bir şekilde açıqlama yapıp, inşallah bir-eki aftadan soñ oradaki bu qorantalarğa yardım etebilirik. Men bir daqqacığım olsa da daa bir uzatacağım da, bu çoq inceli bir mesele. Men işittim ki, böyle soyları ola, vay dey, ne qadar qolay eken dey, insan işte devletnen razı olmadı, bir qolaysızlıq yaptı, türmeye gitti, onıñ qorantasına endi biz baqacaq eken. Öyle degil. Bu insanlar, bugün hapiske alğan insanlar, olar işte kendilerin bu tatar, qırımtatar olğanlarını, boysunmağanlarını kösterdiler da ve inşallah yarın ebirsi kün türmede olduqları vaqıt da kendilerini çoq büyük namusnen alıp barırlar. Ve o sebepten şimdi bizler millet olaraq ve şahsiyler olaraq, kimler orada yoq ve biz orada şimdi oların yanına barıp yardımcı olmağa becermedik. Ya kimler Qırımda yaşay ve yetiştirmediler. Ya kimler Qırımda yaşay, amma biraz qorqtılar, saqındılar, varmadılar o yere. Hepimizin şimdi borcumuz bu qorantalarğa yardım etmege. Eger öyle yapsaq, bu qorantalar bu zorluqlardan bizlernen beraber atlayıp geçerler. Men de, men de qoşayım, mına demek ekranda bu kündüz men yazğan bir yazım edi de, anda bank esapları, Privatbank kartaları, demek dollar kartası, grivna kartası ve Ukraina qıtasında yaşağanlar qoşula bile, yardım ete bileler ve köremiz ki, 55 bala babasız qaldı ve yarın mahkeme kerçekten de olarnı apiste qaldırsa, demek olar yarın bir kün endi yıllar devamında babasız olacaqlar. Onıñ içün siz de qoşula bilesiñiz ve Qırımdan bile teklifler de maña yazalar. Bu da Özbekistanda olğan vaqıtta Vatan oyunları, Vatan oyunları dep toylarda demek bile bir aktsiya yapa ediler de ve men seyircilerimizge aytam, çünki mına men aytayım bir daqqa, mına mına toylarda demek şimdi orazadan evel, orazadan soñ toylarımız olacaq, bir çoq toylar köremiz ki, vatandaşlarımız bir çoq para tökeler, yüz biñlep para tökeler böyle bir toy salonlarda yapmaq içün ve men bilesem bile toylarda vatandaşlarımız asıl da bile bir oyun yapıp ve ayrı tek bu qorantalar içün para toplasalar, mencesine bu yahşı olacaqtır. Ve kerçekten de men bilesem bunı endi başlatmaq kerektir. Bu demek mına er kün men bilesem onlarnen toylar oladır ve er kün bile bir 10, 15, 20 biñ toyda toplansa, mencesine bu yahşı olacaqtır ve bile bir çağıruvnen buluna vatandaşlarımızğa bile çette qalmañız ve bile vatan oyunlarını toylarda yapıp para toplañız. İnşallah diasporamız da şimdi bu yayınlarnı gözleyler, olar da baqalar ve olar da qoşulurlar. Men.